Bo bung khe chini Longkai region ni YBA president sei, akhe bini mmung khe Purno Mohon Reang, akhe bini tongmo para khe ba le Chehyarai para sei, bung Sulsam, akhe bo khe Panisagar sub division sei, North Tripura. Lai thanngnai nougkha salhama May tal bosi saisi ni bosi kholpheh thamma wo bini nouh nching yo Damsora YBA office wo phai phuh wo lama wo gari bai ka ye phaimo se gari ni krai ye Ktouhphung jila wo dugu mai ye thanng mi. Abo bai no brain nosto ong ye Silchar Medical College wo tuinanglai ha. Himba are pho chung joto bai tongwanai soyag ya ongja ye, chung joto no yak bera ye thanngja ha Silchar Medical College nching yo. Are ong mi taoh wo khe Silchar Medical College nching yo bini mmang kthoi no tuibi ye tong yag ou. Are ong mi je taoh wo chung Longkai region ni YBA bai Longkai region ni Bru rao suhphai ye, je gothemo dei khe ye taoh wo bini mmang kthoi no naisao ni hing ye phailai ye, taoh wo bodei khe ye chung naisao ye tonglai ou. Nai di, taoh wo chini YBA bajama rao phai ha, chung taoh naisaopai tong ou. Taoh wo Manik Bon no souhphailai ha. Chini mannang Longkai Regional President, jati ni bo wo khasa ye samung tang ni krung, tuithe ni krung khe ongnaiha. Tini yo nung bai chini YBA bai jati no yak bera thanng. Bung no khasa ye chung naisao phai mi se. Nai di, taoh wo chini bai bera pai tong ha. Nai di, bo pho nang tong tre. Naisaolai tong ou. Bike tongpai ou. Bo ha bike dead body souhphainaiha hing ye naisaolai tong mi. Joto brouh tongpai ou. Naisaolai ye tong ou. Mo ye je taoh oido pho phai tongnai rao phaimai ou. Chung naisao tong pho souhphainaiha, baluh ha ya. Hambai.